Hein? Tu es en train de tirer?
ils l'ont pas rallumé là-bas, donc c'est pas fini. Tirez-moi plus ou moins ce premier pas. Le premier pas. J'aimerais foncer le premier pas. On peut s'attendre longtemps aussi. On peut rester à ce moment deux. Et puis, chacun de son côté. Il est en train de péter. J'avoue.